Cordial benvegni da mia vart. Nies punct da partenza ein differents exempels ord il mund digl art, exempels che Seraina Peer presenta, Seraina Peer muossa quasi sco inputs per nies discuors ovras d'art ne chi va, co savess esser auter, per animals e chi sa forsa vai la fin finala pli fetg per la vart animalica e il carstgaun che pils animals sco tals. Nus lein in mintga cass tschentar in accent artistic enteifer il festival bestial. Sco Bettina schon detg, improvisein nus in tec. Nus levan atgnamein far in tec la pon globala, universala vi en differents camps. Io crei che quella pon universala vegnin nus aunc adina a saver far cun cun Anna Mathis, sche nus vesin tge ch'ella fa tot. Bettina ha cuort introduciu ella. Anna Mathis ei inginiera forestala, catschadura, pastura, also animals giogan ina fetg fetg gronda rolla en, en tia veta. Ella lavura denter auter per il Parc Naziunal Svizra Zernez e la communicaziun, ha da cun sia famiglia pliras stats schon ad alp, pia enconoscha ton la vart scientifica sco era la vart fetg fetg practica dil mund dad animals. Seraina Peer, ella ei historikera d'art, sco Bettina ha schon introduciu, ella ei specialisada sin art contemporan. Ella lavura denter auter sco practicanta scientifica egl Aargauer Kunsthaus e scriva denteren era per il Kunstbulletin. Jau vi grond plascher, sto mal che let semateni sa buc vegnir, nus giavischein ad ella bien, bien migliurament. Ja sudon bugen il plaid a ti. Grazie fich. Hai, il tema della bestia ant l'art es natüralmaing fich vast e fich divers. Dalla zerp sün purtrets biblics, sur la simbolica da tscherts da tschertas bestias aint il art dal temp medieval, fin a pro'l fat ch'aint il quindeschavel tschentiner haja dat ün nouv möd da purtret, al uschè dit Tierstück, chi s'ha lura eir tegnü inavant fin aint il vainchavel tschentiner. Aint in quels purtrets gioveva la bestia la rolla principala. Quists exaimpels eiran uossa fich istorics, cunquai cha eu sun a chasa pütösta aint illa art contemporana, n'haja clet ora trais exaimpels artistics per per far meis trais inputs chi sun pütösta actuals. E natüralmaing sun eir quists trais exaimpels halt hai clet ora fich subjectiv e nö representativ uossa per per la bestia aint illa art hai chi pigliess aint tuot il muond da l'art. El es cumanzar cun ina cull'ouvra d'art L'asen da Sent da Not Vital, perquai cha quist d'eira veramaing il prüm exaimpel chi m'es gnü adimmaint cur cha Flurina ha dumandà a mai sch'eu vess vöglia da tour part a quist simposi. A mai para cha quist exaimpel unischa blers puncts chi sun importants pel simposi. Quai füss, hai, cler. L'artist Not Vital es creschü sü a Sent, el es engiadinais, discuorra rumantsch e el s'inscenescha quia sco asen e tematisescha cun quai però nö be la relaziun tanter uman e bestia, dimpersè eir il fat cha divers cumüns engiadinais han surnoms chi han da chefar cun bestias. Appunto, sco appunto eir quia aint il titel L'asen da Sent. Sche no guardain uossa als singuls purtrets, also co chi's sviluppan da süsoma fin a giosoma, vezzaina cha l'artist dvainta adüna dapü ün asen, oder almain visualmaing. Che rolla giova la bestia per l'identificaziun dad ün uman? Pudess esser il purtret da sai stessa in fuorma dad üna bestia, forsa eir ün möd da schlargiar ora l'agen esser? Cun questas dumondas duna inavant Riffel. Quel è interessant. L'idea da Gatris che ti has menzionau il plaid asen, in quella analogia cristiana d'asen, è quei proprio c'è adina negativ. Esser igl asen, far igl asen. Io dun forse la domanda a ti, Anna. Ich crei che mincha tant fai ün pa tort a las bestias. No vezzain quistas bestias also giust eir no da scuola eschan els tschuccels. Il tschuccal es simplamaing ün merder. L'istorgia perche cha no eschan tschuccels ha da che far vairamaing cull'ingurdia, nö cun esser malnet. E schi's ha vis gnada sco cha tschuccels sun, schi sun qua bestias enorm nettas e fich scortas e non sa perche cha quests stessan esser bestias malnettas, ma no associain cun quai. Eu pens sumgliaint esa cul asen. Far l'asen voul pütost dir nö far il pluffer, dimpersè far il dür, quel sch'el nu voul, nu voul, el lura sta'l salda. Vairamaing, hai, craja cha no associain bleras robas our da l'istorgia, our da emoziuns chi sun gnüdas dattas inavant, i fain forsa tort a la bestia cun dir cha l'asen sia ussa stüpid e e la il tschuccal malnet. Also forse si è tras il cristian ch'ins projectescha sigl animal. Precis. A forse datti asens ch'ein fetg flexibels e fan adina per camon. Forte. Sai buc. Sche nus turnein forse tier l'ovra da d'art, tgei impressiun fa quell'ovra a vus? Deventi igl artist ridiculs cun semascrar sco asen quasi? Anna Mathis. Nies in tec plitost in quei spazi artistic ne ch'ins di, ok, quei art, aber che che resta lu quella distanza. Ni propi igl artist che deventa un pau sco se se fa legres un pau da sesez. A me para schon, a me pare eir curaschus ch'el ch'el artist as mascrescha sai svess. I mean, el nu metta quai in relaziun cun otras persunas, dimpersè el svess piglia eir la libertà dad esser ün asen aint il möd simbolic e pens quella libertà stess tour minchün da no qui in sala mincha tant dad esser ün pa l'asen e star lapro e lura füss il mond tot bler pü liger, craja. Seraina forse neu dal punct de vista sco historiker d'art ni experte d'art. Ecco forse ina lavur ne che savens uschè l'analisa artistica fetg sche seriusa, distinguida, ch'eu compren giu giu agl artist ch'el ch'el sa fetschi propi legres ni ch'el vegni ridiculs. Id es forse ün pa in tuots duos. Yeah. Hast impustüt il pro Not Vital el lavura vairamaing adüna da scena cul elemaint da da la bestia, el ha per exaimpel avant ün pêr ons fat nozzas cun seis chavà oder fat bübatschas our da bronza. Also id es adüna darcheu aint l'elemaint da la bestia, aint in seis nouv film, el in ün portret sur dad el sco artist esa quel cumainza craja eir cun ün cun ün luf chi maina lura uschè ün pa intras tras sia biografia. E lura daja natüralmaing eir els els chess da Chamel, forsa ün utschel cugnuoscha quell'ouvra d'art. Ha simplamaing sco fascinaziun per ün animal ch'el leva lura transfuormar eir aint illa art. Uschè cha craj chi nun es schon be el far lustig oder sur da üna simbolica dad ün dad ün animal. Dimpersè schon eir in in möd da nu sa forsa forsa schon ün pa as caracterisar svessa oder halt as identifichar tras ün animal. Oder Ja. Qui impustüt jo eir perquai ch'el l'asen sta vairamaing pel cumün da Sent, el es creschü sü a Sent. I i dà là fingià üna üna colliaziun. Hai. Also neu sco dalla tradiziun cun quei surnoms ch'eu ell'Engiadina Bassa, aber ne ch'el interpretescha co propi en in l'Engiadin rom artistic contemporan. Ei quei forse entg in giug culla identitad, ni schizun è forse in tec de cun semascrar e cun da sezoppar da zatgei? Hai, forsa schon. Also i dà eir aint il art quista tradiziun da also dal porträtbild, ingio chi artists han han fich suvaint eir as also as portretà svessa, ma eir sco inchün oter. Also per exaimpel cun cun accessoires dad oters dad oters pajais, per exaimpel, chi han lura sco muossà chi sun stat aint in quist pajais e veramaing gnanca üna derna. Also sche chi's chi's leva eir sco muossar ün pa in alch chi's gnanca na nes e qua es forsa eir hoz ün pa cun Instagram, ils selfies e sche la construcziun da dad üna persuna e quai va halt durant l'istorgia d'art inavo veramaing fich fich lönch. E ha forsa funcziuna qua eir culla bestia. Chi'd es uman e bestia. Oder sco cha'l il tema del simposi chi chi voglia tematisar la relaziun tanter umans e otras bestias, ha cha forsa là alura la dà listess dapü colliaziuns sco co si dice, aspects chi chi na van insembel. Ja. Oz cunzun schi in'ovra emprova quella da mussar in tec las fleivlezias dil carstgaun cun la mascra dad in animal. Boh, quai es stess a dumandar po l'artist. Ja. Igl artist vegn a dir, igl aspectatur duai interpretar. Hai, sì, quai es il vaira, forsa. Ja, ok. Tge che forsa ina damonda che vegn si aschia ei quei igl artist setrai en la mascra, forsa in tec implichescha quei ch'il carstgaun stat sur igl animal. Ei quei ina implicaziun che vegn atras cheu oz en quella ovra d'art? Eu na crai, ma quai es ussa meis maniamaint fich persunal, forsa Okay. vezza quai inchün oter eir. Co vesas ti quei giug, Anna? Also sco ch'ella uossa muossa quists pêr purtrets esa per mai pü il contrari. Nö cha l'artist es sur l'animal, dimpersè quia piglia l'animal, also la bestia suraman sur da l'uman in quist'ouvra. Normalmaing es nun es quel cas, ma in quist'ouvra pensa schon. Also ch'igl artist sesottametta quasi agl animal per se Per mai guarda quai ussa più uschè. Ja. El es alla fin finala in asen e ne pü not vital. Ja, klar, ja. In tec fallenda, men io sai bo, ja adina giu il sentiment, in tec vess el sco üna sco üna bestia, ni bunamain sco ün diavel cun quellas ureglias che han bunamain si sco cornas, also is vess bunamain esser si che mass per me in direcziun Halloween ni x x ina mascrata che gioga buc mo cugl asen sco tal, mobein er cul fatg, jeu sun uss in animal. Ha detg mei gnanc giogi tge rolla tgei animal che jeu sun. Animals vegnan gia adina duvrai er sco animals, sco simbols da pussonza. Quei ves'ins fetg els els uoppens ella heraldica, ne ch'ins representa sco il Grischun savens bia vischnauncas il capricorn sco quasi animal da sepresentar. Savens è qui gia animals da rapina, liuns, grifuns, che duessen representar fermezia. Ei igl animal savens è empau in emblem da pussonza per in tec, forse in emblem da status anoviars, Seraina. Eu craj da bain. I veva dat avant ün o dus ons ün'exposiziun aint il Museum d'art a Cuoira, ingio chi d'eira, also il tema d'eira la chatscha. E là vevan eir muossà üna fotografia halt eir dad ün chatschader cun culla collecziun da bestias hai mortas. Là vess ussa schon dit cha quai es üna fuorma da pussanza oder da muossar cha s'es superiur. Na less ussa generalisar quai. Ja, ja, klar, igl è adina la damonda in tge contexts che quels exempels, che quellas ovras vegnan mussadas. Bien. Less dir amo alch cun quistas vopnas. Schi's guarda las vopnas, e sco che tü hast dit, id es l'uors, id es il liun, id es l'aglia, id es il capricorn. Qua sun adüna usché bestias grondas chi fan a no impreschiun, ma schi s'es uossa aint la biologia, schi veramaing stess esser üna furmia sülla vopna chi'd es buna da portar 30 jassas agen pais, o üna cratschla chi'd es buna da tgnair adimmaint non sa quants zops da nus pignas. Veramaing esa la fossa bestia chi rapreschainta tschiervi es simplamaing grond. Ma quel es d'instà el quia e d'inviern cur chi vain fraid mütschel, quel nun es gnanca bun da star quia. Il capricorn, quel saja tut sco simbol da da potenza es ha desdrüt el, quel gnanca nu füss pü quia, schi nu's vess cun blers raps cumprà inavo darcheu. Dimena, id es uschè ün pa i nu tuorna per mai del tot che bestias chi sun süllas vopnas, dimpersè ai, i's piglia simmainch quai grond, quai quai chi fa impreschiun, quai chi fa pussanza, ma schi's va davo via vera co cha quella bestia es e sco cha quella viva, schi esa veramaing vezzess eir tuot otras vopnas chi fessan dapü impreschiun, ma sche üna furmina, ai. Füssa da far ün furmier inter, o eu nu sa. Ecco, in la falla dil visual, ne ch'ins vesa, oh, quei grond animal, alura fa qua schon impressiun, sch'ins enconoscha pli fetg co quels animals vivan, ch'ins vesa, ok, also, ich mein, quels presten gia bia dapli che animal che vesa uschin che che è enorm ferms. Liun ner, liuns lascha là van las liunessas a chatscha, il spetta chi gnia dat. Also, non sa che fermezza, el es mangi grond e bel, qua es schon uschenas. Ma dapü forsa mo plü tard. Aber che animal admiras ti lu specialmein oz ni che ti quetas quels schazegians in general, aber sch'ins studegia ni sch'ins sa co quei animal presta insomma, ch'ins sta dir wow. E crei che minchün, mincha bestia ha alch special, also in sia strategia, quai non fan eau aposta, appunto la furmia es üna, o üna muntanella chi'd es buna da durmir, quella va uossa in october, november, december, schner, favrer, marz, avrigl, quella dorma set mais. Co s'riva da surviver set mais sainza mangiar e baiver? Quai es bain üna alch, alch enorm. E lura sdruaglia ch'el es be maigri sto tour sü, non sa quant jadas s'spais, que füss per un vaira stress. Simplamaing uschè e pens, hai mincha bestia alch enorm special per surviver qui ed intuorn impustüt, ingio chi'd es amo pü grev. Però se cler ora üna nu savess. Ja. Ah. Es forse la domanda che nus essen cheu la pezza so in ina zona alpina ni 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 che proprio l'existenza del saver survivere che animals han strategias per survivere meglier. Yeah. Un splerin chi va fin in Africa per passentar l'inviern, nü bellas randulinas, que sun splerin uschenas. Es bain genial. Quel vess merità da gnir sülla Figenz ina proposta, forse ci sta. Nus sun già schon avonda capricorns in tots nos uoppens, forse se vessen già far una proposta per in auter animal. Prima, io propongo che nus meint il proxim exempel. Aint il art da Marcus e Reto Huber as chatta adüna darcheu bestias. Bleras jadas suna simbols per alch oder, sco eir aint in quest'ouvra cul titel Funktionale Verstädterung, Städte voller Glück, muossan els artists sü la relaziun tanter uman, bestias, natüra e cultura e quai fain fana adüna sainza far imbüttamaints, però adüna cun üna prisa umor. Per questa installaziun cha no vezzain quia han els artists, chi sun eir giumblins, questa installaziun hana muossà questa stà dürant la Biennale Weyertal a Winterthur. E qui hana fabrichà üna cità da vaider aint in aint in ün pitschen lai. Els abitants d'eiran peschins d'or. Cun quai eir il titel Städte voller Glück. Dal peschin d'or as dija jo ch'el es ch'el porta furtüna. Il peschin d'or, nu vezzain là eir co ch'el es, also co ch'el noda lura propi aint in questa cità da da vaider, es però veramaing ün construct da l'uman, cultivà be per esser üna bella bes-china da chasa. In consequenza as manifestescha aint il peschin d'or l'instrumentalisaziun da la bes-cha tras l'uman. Quai voul dir, fin l'ultim sun els peschins cultivats exposts aint in ün'ouvra d'art, precis quels chi demascran il comport dals umans. Tractescha quella lavur eigentlich pli fetg il carstgaun che igl anim che igl animal. Precis. Prendi igl animal sco surfatscha da projecziun e per quai. Vesas ti aschia quai? Che figi? Hai, questo è proprio mo grev dir. Cun peschins d'or non hai bler da che far. Hast ti, hast ti, ti hast ja, Na, na. Aber ti hast ja fetg in stretg, es ist sco cacciadura, pastura, ti experientscha sil sil si d'alp. Ti ti sco in relaziun fetg cun animals da nez, also ne che gl'animal ha ina clara, el es buca gi funcziun, aber ei ei sco buca eu per sedivertir, mobein igl animal ei sco part dil mintgadi. Hast ti insomma a casa animals per decoraziun? Ni, ni che ti has sco animals che ston buc survir tgei? Na, veramaing nüglia. Già. Also id es üna gronda differenza tanter üna bestia che vegn a chatscha o d'üna bestia che n'ha surstà ad alp o mias bestias chasanas sco jat e chan che n'ha a chasa. Also questa es üna gronda differenza. Però chi nu fan insomma ingün serv nu gessa, na? Also è bo in gat ni O quel fa bain il serv, sch'el vegn darcheu culla mür chi dess ün schler, also. Und in l'optica da veser ok, mincha animal ha tuttina Also noi avevan tuts ün alb nos dus jats e l'on davo es gnü ün oter signun e quel ha propcha dit davo las prümas dus eivnas ch'el ha chajà, dit ch'el haja mürs aint in schler, ch'el nu sapcha pü che far. E lura vaina pür realisà che lavurada cha quels jats han gnü tuot stà. Also sainza quels, sco dit, saja mürs dapertuot a chasa, non es qua usché mal, ma in Alp es qua propcha ün problem, che non avevan quel problem. Ah, okay. Di per se pens, sì, sì, quels mainan schon eir alch. Adesso mettevan ins eine pli stretga relaziun culs animals ch'ins vesa adina, che en tschei cass extrem, sche ins va a catscha, ch'ins ha sco un animal, ok, cul settens, cul va, han se schon gia mai viu ni entupau. Che quest han ina pli tuttina ina pli stretga, also relaziun è pli personala naturalmein. Sì, yeah. Senz'oter. Yeah, yeah. Se pensi üna, üna vacha ad alp, quella cagnosce, quella pavle, quella fiduzia, impustüt la fiduzia della bestia invers mai es, es total oter sco ün, ün chamotsch che vezza in distanza, che là sun è forsa piuttost buna, schi dess tot chi va sü da dir schi, quel es quel riva da schluppettar, ussa funcziuna quai, invece da dir cul tschuccal a mezia che n'ha pavlà tot sta, quai non riva bod nai. Quai es blera glieud chi non riva d'incler perche che quai es uschenas. Però quai es üna grandissima ambivalenza, in mai svessa. Yeah. Vesas ti lu tratgs ch'in carstgaun ha en animals che ti has ne che ti has quella relaziun? Also tratgs humans quasi. Trats umans, eu craj pü chi sun mias projecziuns chi n'ha sün süllas bestias. Eu nu craj chi's, also chi cugnuoschan a mai sainz'oter e chi chi reagischan sü meis esser eir fich ferm. Also sche sun agitada, vezza la projecziun ün ad ün sülla bestia. Ah, okay. Però na che ella, na, eu nu craj. Yeah. Da gia adina quella domanda classica tiel gat, vegn el, el, el gat cars cun ins, perché ch'ins dat sich da pervia ad el, ni perché ch'el ha propi bugen ins. Also eu craj chi nu's po dir ch'üna bestia es buna o noscha, quai dependa sco cha no tilla vezzain. Üna bestia vegn manada da seis instinct, da seis esser, da sias experienzas e sch'ün chan es nosch, schi el nosch perche cha no tal giain, tü nu das-chas morder, tü nu das-chas esser listess cul luf. Quel nu sa ch'el nu po s-charpar ün besch. Aber ins sa educar cunzun tgauns. Schi, però is fin ün tschert punct. Scha quel vegn chatschà in ün dilemma, in üna strettezza ch'el nu riva pü our, es l'instinct darcheu pü ferm. Eu craj che es bun, che es nosch, eu craj quai dependa ferm da l'uman chi tal chi tal educhescha o l'uman sco ch'el vezza. Ok. E quei è in tec part tia lavur el Parc Naziunal, ti es gia leu sco getg la communicaziun, che quei adina in tec in tema co va il carstgaun entuorn cun animals. Ma la vista del Parc Naziunal es amo complettamaing otra. Là esa propi Che ti personal ussa, Nico? Na, e manai da dir bun e nosch. Ah, schia, ok. Là nu quest proprio ün toc terrain ingio cha i's lascha a la natüra. Eu pens là es amo bler main al dret da no da dir chi es dret, chi es fos, chi es bun, chi es nosch. Là observain insomma be e declerar quai alla, als giasts chi vegnan es enorm grev. Cioè dir, hai, id es bun sco chi'd es, i nu d'eira ingüns dons aint il parc. Chi voul chi fetscha dons? Perche cha hai, il bös-chin vegn maglià dal tschiervi perquai ch'el ha fom, i nun es d'avair davo ün bös-ch da buna qualità per Also eu craj quai es ün aspet central cha no umans fain fich svelt chi es bun, chi es nosch, chi es dret, chi es fos. La natüra nu douvra a tuots, i nu dà al bun e al nosch. E che fa quai cun no? Appunto, sch'ün luf s-charpa üna ün ün besch fa quai enorma impreschiun a no, sch'el jad vegn a chà cun la mür e fa ün teater inter, es sgrischaivel veramaing, ma no nu realisain qua scha la grondezza dal da la bestia, al fat che ins eschan adüsats e che na. Eu penso appunto sco parc naziunal si po far ün pass inavò e dir qua chi capita qui observaina e qua dà üna certa calma, eir sainza stuvair decider sco silvicultura, es quist uossa ün don o na. As po dir. E qua güda eir aint il minchadi dad esser forsa ün pa pü calm e dir intuorn cun bleras robas. I nun es problems, i dà manch soluziuns pels problems chi sun apparaintamaing quia o i dà möds d'ir intuorn cun quellas situaziuns. Ma che per üna situaziun chi spiglia lura es, es averta mai. Es adina individual. Sì. Co vesas ti questa raina un po quella quei veser animals sco buns ni naus, figlia fa la cristiauna dat entrer ein tec malgest ad animals, sch'ins vesa els sco bien ni sco nausch. Hai, also, also nicht de tia avis, Anna. Cioè, la proiecziun da l'uman veramente sün cun caracteristics ch'in animal stess avair oder na stess avair oder appunto la il luf es nosch, che chi'd es veramaing quai ch'in fin l'ultim fa eir pensar che ch'el es nosch oder hai. Che chi nu dà veramaing be el also la bestia chi'd es noscha da sai svess ora. Quella ha appunto instincts e hai, sto surviver e magliar e cun quai as vess our da la perspectiva da l'uman civilisà oder chi chi ha uossa oder hai civilisà chi ha uossa tuot oters pussibiltats da hai da surviver chi non haja pü da hai. E crei chi'd es piuttost da tschella vart. Also che propi quei quels basegns da saver surviver, instincts, datti lu propi, io sun buca segir, datti propi negins, also sa in animal buc haver intents da oz esser einfach fies. A ti va buc pel surviver. Einfach esser, sco cristian halt è, fa intrigas ni cunzun sten grad igl exempel animals che viven en trieps, che han eine veta sociala denter els cun hierarchias etc. Datti poi giugs ne che einfach è, per exempel fiss in cun, also sa esser in bien exempel, ne che è fetg cordials in cun l'auter senza che stuess propi esser. Ma cordial, sa üna bestia ch'ella es cordiala o fissa, però quellas, quellas structuras dai sainz'oter, yeah. San tröp da vachas con volevi adüna cugnuoscher üna classa. Id es il streberin, id es quel chi vuol savair tot, id es quella chi dess tot istess, id es quella chi chi paina totletta chi nun inclegia che che tschellas fan, lura dai quella chi superiura a totas. Also tü post caracterisar relativ svelt e quellas povrettas sun propcha povrettas, quellas vegnan propcha pro las jallinas al listess, quellas vegnan missas a chantun. Ma eu nu craj ch'ellas fan quai or da sco che no sentin, quai es uossa fis o quai es uossa intrigant. Also bo intenziunau. Eu nu craj che quai es ün cert möd da viver aint il tröp chi dà quella hierarchia. Yeah. Ha eir fingià al dir, es uossa quai fis oder nö, es ja veramente eir our da la perspectiva da l'uman. Schon una valetaziun. O es ja eir, hai. Yeah. E cun mai eu vevna schon eir adüna. Da quellas chi fevan propcha aposta. Ah, schon sì, adüna las istessas aposta sot la saiv ora e saveva precis chenüna chi va sot la saiv ora o, okay. O üna gniva aint in stalla adüna aint il prüm lö, ingio ch'ella d'eira l'on avant, uossa stev'l ir aint a som stalla e qua d'eira mincha di steva gnir aint e dir taglia tü toccas davovart, la guardevla per mai aint e jeva davovart. Aber ella fageva mai quest sco test per mirar co vegn ella finalmein inaga sin meli. Forsa schon, ma nu sun mai gnüda sün meli, perche che scha deva jefla. Also ti has quasi sco la medema pazienza sco gli animali. Ah, nü adüna. Ah, nü adüna. Ok. E forse in te quei giug che da animals quasi in tec cataloghisar sco bien ni nausch, ecco forse in tec ina consequenza da nies mond da medias, also sche patratg los reclama social media, la reclama grischuna cun Gianna e Giachen, ils capricorns che discuoran ni sin social media filmins da gats tut tocca schula. Ecco forse in maletg dad animals che vegn transportaus ella massa che nus han sco sentiment già animals antratgs humans quasi. Hai forsa schon eir tras las medias socialas, ma craj cha quai es alch chi chi exista fingià bler un pü lönch. Also nu vain vis hoz bunura eir fingià tscherts exaimpels cha chi's hai deva. ina simbolica ad in ad ina bestia, also il tschiervi oder ha, eu craj cha qua daja fingià bler un pü lönch oder chi sun eir gnüts dovrats aint in aint in purtrets per exprimer eir tschertas robas, also il chan fidel, lura oder fai blers oters exaimpels eir, ma eu craj cha qua daja fingià bler un pü lönch i piglia be tuot tenor aint in ün temp cha nu eschan haja simplamaing otras fuormas. A chi vegn forsa eir pi fetg tuot tenor che medias ni che publicum che mera che vegn survegn adina puspei novas influenzas. Hai. Ei la relaziun denter carstgaun ed animals in tec disturbada ozilgi entras quei projectar valurs? Nus turnein puspei anavos tier quella ovra cheu ch'ins dovra sco igl animal sco surfatscha da projecziun e ch'ins gi sto dir cul temps ok, also oz senza star animals animals e quella relaziun in tec disturbada ozilgi. Also, quista es per mai hoz ün'otra relaziun chi s'ha sco üna bestia da nüz, chi s'ha propcha in stalla per avair lat o per avair charn. E penso quai es Lez es già sco üna relaziun natürala, ne, ne ch'ins sa quei mintgin aint sco sia rolla. A cheu entscheivi gia sco vegnir enzatgi fetg decorativ, ne ch'igl animal, ne also ne ch'il carstgaun drova igl animal quasi sco accessoire, ni sco è part d'in lifestyle. Also è un pi extrem esi forsa tier tgauns, ne che vegnan aschi puppergnai a also buc tuts naturalmein, aber ne chi sa propi dar fetg stretgas relaziuns, ne ch'ins tgira igl animal, ne ch'ins va tiel coiffeur, ne ch'el mira ch'ins fa ina sepultura, also ch'ins ch'ins vegn propi cun tratgs humans a projectescha quels ils animals. A quei buc per part sc'in tec vards, sc'in tec van memia lunsch. E crei cha questo minchün badair svess, ma penso la relaziun invers ün chan es propcha alch oter. E qua nun es pü ün chan, qua nun es pü üna bestia. E ormai es quels chi tegnan quests chans uschenas paress es quai dapü. E quai es eir lur dret, pensi dad avair chi nun es be ün chan chi va a chatscha o chi ramassa las vachas o chi vegn dovrà dimpersè chi'd es ün cumpogn, chi'd es alch dapü. Però in relaziun lura cun otras robas craja cha la bestia es propa gnüda chi han chi s'ha dapü distanza. Also güsta sche alura classas chi nu pon uffants chi nu rivan d'incler sco chi's i's po cugnuoscher la charn chi's mangia. Chi dess, ma tü sast d'ingionder, ma sche savess da che bestia nu mangess pü. Also per mai esa bod al contrari, che pens sche nu sa d'ingionder chi vegn, lura nu mangia. E qua es schon ün pa alch chi dess gnü enorm distant, ma eu nu pens eir nö chi's po inculpar ad inchün, dimpersè quai es nos gir dal mond uschè, chi vegn chi nu sa pü quella relaziun. Che quei tier te sco catschadura maglias ti, con chi ti schon catschadura? Ma eu nu sun halt id uschè adüna adüna darcheu ida e nö ida, ma id fat l'examen nel 98, se sto sa far quint. Vanchi passa I va per qua, vas per vegnir cun notizas biograficas, mo ben mo per saver insomma migliar carn è quei per tai dapi che ti es catschadura è quei vuol ti saver pli exact danunder che la carn vegn? Pü daspö cha sun pastra amo pü ferm. La chatscha es per mai sco là esa cler chi's ha lura l'atgna charn chi's mangia, ma ma sche vez lura appunto güsta charn da tschuccal. Also sche sa co che n'ha pavlà tuot sta il tschuccal e sco che n'ha pudü glischar e sco chi d'eiran la canna con mai. Also il tschuccal es proprio üna bestia fenomenala. Però che nu rivess bod na da mangiar charn da tschuccal, che sa chi sun gnüts trats sü cun tuot oters mezs. Però eu craj quai ha da che far gnanca cun esser chatschader o paster, dimpersè forsa eir cull'età. Chi's reflettescha dapü eir la hai la situaziun actuala cun vegetarians, cun vegans, cun chi's prouva da chattar ma che es propa mia opiniun, che es dret, che es fos per mai. E pens quai da che far cun otras robas sco cun esser chatschader o paster. Ah, forse sa qua tuttina sensibilisà, eh? Mincha cas, sì. Ja. Ja, quel è un interessant letta semana, io avevo giù il prediscurs cun ella, ed ella dice mi ella già in sia ovra in animals già fetg frequents. Ad ella dice mi, ich mein, vei mai encuretg ils animals, quels sind semplamein cheu. Also ich bien, quei è un bien punct de partenza per nies discurs. Aber ciò che era interessant è che ella dice, ella ha sco cunzun ils davos dus treis onns ni insomma culla vegliadetgna hagi ella sco vegniu in tec ina pli stretga relaziun cul mund dad animals, semplamein buca che igl animal viva gia savens igl ossa, e co muossi ad el empau sco il cuors dil mund, che tgauns vegnan e van, e che quella sco quei è interessant, jeu menziuneschel quei buca che ti has detg culla età, culla vegliadetgna, culla experientscha che ch'ins che la relaziun tiegl animal sa esser midà independentamain tgei experientschas concretas ch'ins fa culs animals lu effectiv. Bene, lein nus ir tiel proxim exempel, Seraina. Avair ina puglina dad ün utschè sül auto chi smaglia aint il lac, quai nu voul avair ningün. Flurina Badel e Jeremy Sarbach però han fat art our da puglinas da corniglias, co chi's vezza eir aint il titel Bird Dropping Alpine Calf, quai es üna corniglia oder sün tudas-ch eir Alpendohle. Dit pü precis, bird dropping es ün disegn digital squitschà sün aluminium. A mai plascha fich bain co cha quist'ouvra d'art muossa cha umans e bes-chas as partan vairamaing al listess spazi da viver. Quai pon esser regiuns alpinas, però eir la cità. Al cunfin tanter civilisaziun e natüra, minchatant as pudess eau crajer cha quel nun exista, svanischa aint in quist exaimpel. Bird dropping daja sco versiun dad ün object per metter vi da la paraid, però eir sco broscha, sco cha eu n'ha quia. I ha, schi's vegn toc dad üna puglina dad ün utschè, lura stess quai bain portar furtüna. Oder es quai forsa eir be superstiziun? Anna Mathis, tgei impressiun fa vus cun maletg? Plai quella vus ni buc? Quel plascha mei fich bain. Oz mo perquai che lei ei sco broscha. Mai na poss dir chi nu plascha. Ja domando mo perquai che je, men sch'ins sa es je also in prima reacziun se vas esser oh je disgustus perquai che einfach la miarda di nuci. Hai e nus vess ussa savü sche tü nu sche nu vess vis e cha quai es üna puglina d'üna corviglia. Però hai ussa propi la vart scientifica chi che no rivain tot da ler da la vart da la scienza or da or da cacs, or da chatlannas, or da quai es veramaing la clav per gnir a savair chi chi sta ingio, che chi l'ha maglià, co ch'el s'cumporta. Quai es per mai adüna stat alch fich fascinant. Eir sche blers nu pon incler chi's va davo minchatant a chatlanas, ma qua po eir esser alch fich bei. Pens quai es Also ne ch'ins sco gi il disgust, quei è l'emoziun dil cristian che einfach o digl effect ni la situaziun, aber ch'ins gi quei il il scientific, quei ich mein non è fascinant, also che ch'ins vesa tot co quei si differenziescha in da l'auter ni bo. Sì. Ja. Ja. Il cristian se se circumdescha gia adina bugen cun maletgs ni sculpturas che muossan animals, sco quei che nus havein viu tier Not Vidal per exempel, aber che muossan era fastizs dad animals. Danunder vegn quella fascinaziun, san sa declarar quei zaco? Ei quei Mo quai nu savess ussa dad analisar scientificamaing. Ed è forsa ün pa eir la fascinaziun uschè per alch estetic. Oder cur ch'eu n'ha vis quest'ouvra d'art la prüma jada n'avess ussa n'avess ussa na pensà vi dad üna puglina. Eir da las dimensiuns nan, also l'object es circa uschè grand. E hai me pareva mo bel veramaing sco chi'd es alch, hai uschè ün punt in in cac dad üna bestia chi nu's voul veramaing ha oder chi's pensa chi non es bler chi non es uschè interessant, alura listess in ina fascinaziun estetica e lura sur da quai as as lea forsa darcheu aint otras robas oder as vegn a savair co ch'el co cha quista bestia ha vivü e hai as vegn a savair veramaing bleras robas fich interessantas cha forsa sainza quist input nu's vessa lura gnanca nu's vessa mai savü oder mai gnü a savair. Sa lu igl art sco fa la punt lu puspei tiella scienzia che igl art sa sensibilisar puspei per zatgei scientific ni, ni sco da in link che va puspe enavos ella scienzia, aber che igl art ha aviert ils egls. Sche ha discuor oz dad art, sa quei esser litteratura, ina historia, einfach ina invenziun poetica dil carstgaun che ei buc ina analisa scientifica, aber che muossa sco, hey, schia san in animal è vesio, ni quei sa esser d'in animal, che va lu sco silla via della scienza che muossa, ok, quei è un entir universum davos tier. Es es da bain, also i füss jo eir bel cha quai füss uschea. Nö nö chi füss uossa chi sto esser, mo i dà in in i riva in üschin per hai, gnir a savair dapü. Tge che è quel interessant che è che fetg clean, also il cavazzin estetica che ti has purtau avon, il maletg è fetg clean, fetg obus con la dimensiun, also ich gioga già fetg appentiv cun quai, also che sco che banduna il emprem mument ni co ch'ins antaupa vid igl auto, ch'ins vul far in ina fuorma estetica ordlunder. Has ti trofeas a casa, atgnamain? Sche nus essan schon tier objects. Eu n'ha trofeas schi, ma quellas sun aint in ün lö ün pa zoppà. Be per mai mincha trofea ha ün'istorgia. Ma eu nu sun quella cha las trofeas vi da la paraid e cun quai n'ha ün pa in fadia. E ed er cuntaintischma cur ch'eu n'ha vis chi'd es quia üna chavrina da Capricorn e n'he adüna quists boccuns chi muossan e non sa che. Dimena Hai, i nu dependa per mai la trofea, sch'ella es pitschna o sch'ella es gronda, dimpersè per mai es l'istorgia, sco cha quella, sco ch'eu n'ha quella trofea. Per mai dependa il, il gir da l'ir a chatscha, sche n'ha alura gnü success o na, es per mai veramaing bod plü important. E schi s'ha alura success, schi tocca qua pro l'istorgia che n'ha quella trofea, ma sco dit nu vi da las paraids. Also ti stos buca ina trofea che regorda tes uronds o che ti has giu leu ina buna stagiun da catscha. Na. Yeah. Ma interessant es eir amo ch'in blers lös pitschna lura sü be las trofeas las pü grondas, schabain cha sche sun sün ün sez i spet cha'l tschiervi gnia, n'hai be furtüna scha quel è grond o pitschen. Mm -hmm. Dimena eir sco chatschadra nu nun ha influenza schi vegn ün cun non sa quants piccals, ma schi s'ha alura schluppettà, schi s'haja schon l'impreschiun chi sia bler pü kerli, schi s'ha ün grond sco schi s'ha ün pitschen e cun quai n'hai enorm fadia. Yeah. E ena hai ena otras robas, per exempel n'hai üna anè che n'ha fat our da corna da chamuotsch e n'ha posta tut in mia tascha. Quista es eir üna trofea, quais chamuotsch e capricorn che n'ha sajettà, es po eir far otras trofeas sco avair il tschiervi chi guarda aint il plat. Dimena, hai, estetica po esser fich differenta e che chi's tira nüz da la bestia. E per mai es sco dit l'evenimaint, l'istorgia pü important. Elavureschas ti vin savens am vinavon da preda che ti has catschada, eben che ti fas sco tastgas ni objects da decoraziun e che ti vols sco era forse salvar enzatgei aunc? Mai para simplamaing scha piglia fingià la libertà da schluppettar, da coppar üna bestia, schi chi's po trar a nüz tuot. Quai fascinescha mai apunto er vi da l'ir a chatscha. Cioè no vegn be pro'l bacher e cumpr be il filet, dimpersè che n'ha tuot. Schi, e fetsch quai fich jent da, da dovrar scha pussibel svess quai chi'd es pussibel vi da la bestia. Però eu sun uschè üna chatschadra cha su quist on n'hai gnü bellischmas aventüras, ma nun ha schluppettà nöglia e quai es eir in uorden, also eu nun ha lura ün problem scha schi nun es adüna il success, per mai es l'istorgia per rivar al success, sco dit, amplamaing. E tuot las observaziuns chi's fa. Ei quei è, io sun buca catschadur, per me quei è in mund jester, quei sentiment ambivalent da mazzar in animal sez. Saver quei animal vai oz avon mai, quel vai mazzau mez. Na, eu nu craj. Also per mai na. I voul, also scu ch'eu vegn a chatscha, voula uschè bler, also 95% sun els chamuotschs pü furbers. Fan nas lunga mai e pens, hai, hai, oramai n'ha eder che pers. E schi va propcha sü tot, n'haja sco l'impreschiun, ussa steva esser uschenas. E, e quasi ün'istorgia chi finisce lura in quel mumaint nu das-cha gnü avair malavita, e sche n'ha malavita, lura nu riva eir gnü da trar. Quai ha eir fingià dat, cha guardan pel chamuotsch e quel guarda per mai e n'ha l'impreschiun, ah, quist nu va, alura tuorna darcheu. Also, i sto propcha ir sü tot e lura schi dess uschenas nun haja eir pü l'ambivalenza, ussa n'haja sainz'oter ün grond respet, però id es eir ün privilegi lura da pudair far qua uschenas. Ja, ja. Allura resta aber in ina certa lugezia forse. Sainz'oter, sainz'oter. Sainz'oter. Tuttina, es penda buc la trofea, aber Na, sainz'oter. La lugezia auf tuttina sta. Ma quella nu sto se mussar a cesc. Ja, klar, ja. Also se n'hai giusto mussà. Okay. Quel exprime ün pa in ün'otra maniera. Yeah, yeah. Aunc ina davosa damonda avon che nus lein concluder la ronda. Ina pretensiun che Leta Semadeni ha dau a mi, forsa che vus saveis prender posiziun. In animal viva quel mo el mument. Oh, jeu vess buca fatg ina damonda pesonta. Ma è nein, no crei. Insomma, na, also da forza al al chan chi perduna subit, ma eir quel quel as regorda eir sche n'ha dit trit il di avant, also quel ha eir üna o bestias chi fan reservas, ston bain regordar ingio chi han miss. Also eu pens, quai non è bod gnü pussibel. Forsa aint il futur, e no crei che la cratsch, la zoppa o las nuschinas, pensond, è sta sur avair pavel, quai es schon aint il instinct, ma las regorda darcheu. Also eu crei cha id es o tschiervis chi van d'instà aint ils lös d'inviern. Quels tuornan darcheu per part, also quels han muossà sü chi dà tschertas impuls chi chi tuornan darcheu. Also eu crei quais nun es be al mumaint, also quels han eir ün ter spazi, forsa na uschè consciaint sco no, ma ma mincha cas nun es que be al mumaint. Forsa ils peschins d'or. Ah. Quels han cre üna memoria be da trais secundas, leider forsa San grev. Tunnel per sia la tuorna che san san I sun però darcheu rivats ora, no vain Ah, schon. Sì, sì, ah, okay. I sun darcheu rivats ora. Ma Also i anflan la via, eu sto mi Ok. Io ringraziel fetg vus duas per quella biala discussiun. Il public fetg per vossa attenziun. Grazie fetg.